amigos de Buenos Vientos? Acá nos vinimos con el Luigi. Nos vinimos a La Perla, playa Alfonsina. Exacto. Storni. Vamos a hacer una entradita. ¿Para qué, Luis? Para la Corvina, muchacho, que ahora está a full. Y vamos a hacer una entradita con una buena remada. ¿De cuánto? 800... No, 8000... No. 8 kilómetros, no, 800 metros, poné. 8000 kilómetros, no, 800 metros. Así que bueno, amigos, le vamos a dar. Estamos entrenando un poco. Dale, Luis. Vamos, Buenos Vientos, carajo, vamos. Calentar máquina. Vamos a la clínica. Vamos a hacer una pesquita y luego a la salida le haremos una clínica de la Corvina. Amigos, saludos de los Buenos Vientos y todos los seguidores de Buenos Vientos. Abrazo a todos. Chau, chau. Acostumbrado, equivocado, no veo el cielo. Está nublado. Apareciste sin que te buscara, nadie no esperaba encontrarte ahí. Tal vez tu risa no tenía sombras, no tenía cara, fue todo lo que vi. Me prestaste un beso, me prestaste calma, me prestaste todo lo que me faltaba. Na, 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 na. Na, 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 na. Tenés la receta justa para hacerme sonreír. Y todo el tiempo sabes lo que me asusta, sabes lo que me gusta, estar con vos. Me robaste el cuerpo, me robaste el alma, ya es tuya la voz con la que antes cantaba. Na, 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 na. Na, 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 na. Me quitas el sueño, me quitas el habla, pero si estoy con vos no necesito nada. Na, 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 na. Na, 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 na. No necesito nada. Na, na, na. No
bueno, como se puede ver, la pesca no se cortó en ningún momento. Muy entretenida, variada también, así que con Luis la veníamos pasando de 10 y un poco también es difundir lo que es esta hermosa actividad, que cada vez hay más gente que la practica y bueno, que a los pescadores se nos formó una pasión por la buena pesca que hacemos y también le sumamos lo que es el kayak, la adrenalina de entrar al mar y remar y etcétera. Así que bueno, seguimos mirando la linda pesca que hicimos con Luis. Bueno, y llegaron nuestros amigos los lobitos, los lobos marinos, y se terminó la pesca. Así que bueno, con esa linda imagen de los lobos marinos vamos saliendo del agua. Todos nos vemos buscando bien o mal una salida en el cielo. Adentro llueve y parece que nunca va a parar. Y va a parar. Una sonrisa se ve reflejada en un papel y se te empañan los ojos. Amigos, les decimos que cerramos hoy la clínica con una excelente pesca de corvina, pescadilla, gatuso, brótola. Todo un poco agarramos hoy. Fue muy linda la pesca acá en la Perla, Playa Alfonsina. Y bueno, en mi casa, en el caso de los dos, usamos líneas convencionales de 2 anzuelos, con el anzuelo número 4 pata larga. Yo en mi caso usé una caña Colony, y vos, Luis,
no tiene marca, pero que pescó como una desgraciada. Era una pescó como una cosa desgraciada. terrible. Bueno, lo que esperamos es que les haya gustado el video, ¿no es cierto? La verdad que sí, muy linda pesca hoy, la verdad nos cagó un lobo marino, pero si no hubiese sido por lobo, muy buena, igual. No sé cómo íbamos a hacer para llevarnos al pescado, pero bueno, desde ya les mandamos un saludo. Un fuerte abrazo y saludo a todos los chicos de Buenos Vientos. Y a los seguidores. Bien. Hasta la próxima, amigos.